tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dvni lvbv́n tiqni taq tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í zìlv̀ngrérì nvng zeng we dvtøt tvlē shv̀ngkà wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq cúnshì we Gvray mòngkà tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka lèga 6 tot 36 ciq kèní 38 ciq hø ngànshà rì kaq shúngshì rà we dvng. Dèníò mòngkà taq Gvray ang tiq gǿ wa kø̀mzøpò mvrézā nøt shóngnøt angkàng nvng mvrà chutna lún we íe wa we dvng svng yv́ng lúnshìe. Namaq vsvng rì nø kø̀mzøp we vsvng rì mvíshàí. Wedø ínìgø nøngmaq nvpèí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nàzākénøng wa kàngpè Yesuí dvtú shvngøtnòe. Mvkø̀mzøp we nøngmaq nø vdè mvkø̀mzøp we dvng svng vnáì nø vsvng kaq mèshvrànøngni wekvt namaq svng gø vsvngí shvrà we mènàhǿm lúngnøng vsvng kaq kà mèrvtnøngni wekvt namaq svng gø kà mèrvtnanøng mvrà èchutnanøng wekvt namaq svng gø èchutatnønge wae. Dèní mòngkà taqkèní dvshvt dvtú shvngøt dø tiqdvchá v́mpà mvv́m vnvtshì rvtø̀ taq nøt mvcø̀n vjv̀ng laqyà vwv́ngshì lúnlv́m Gvrayí mvré èzānøng dø tiqdvchá namaq gø tiq gǿ nvng tiq gǿ mvré zākelv́m dvzaq dvkv́ngshàí wvng nø shvngbe svng nònggùn zi mvyønge. Shvngbe svng oqà. Gvray bø̀ng svng noshàì we rvcv́ng cèrìe. Kàngpè dv̀ngchaq shóng nø zø̀nì nøngnv́m cèrì dø. Nvngà wà nø ròì we nø nøngmaqí chvkùrì. Tiqnø tiqmvng shvrashàì Gvray shvrìngì. Sole bole rvm nvng nà gø cv̀ncv̀n èdìrá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mènà tø̀mì. shvring lv́m rvt nàí dv́ng mènanaò. Èshà nìgø dèbù nìgø gvray ang bø̀ng svng rvtø̀ vrv̀m shvring shvtàì rvcv́ng cèrìe. Sole bole rv́m nvng nà gø cv̀ncv̀n èdì rá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mènà tø̀ni. Jejú angní jejú bv̀nrì shìni mvlé angke. Tiqnøt tiqmòng washàì nø gvray shvring. Sole bole rv́m nvng nà gø cv̀ncv̀n èzv̀n rá. Gvray bø̀ng svng shvring lv́m rvt nà mènà tø̀ni. Jejú angní jejú bv̀nrì shìni mvlé angke. Tiqnøt tiqmòng washàì nø gvray shvring. Tiqnøt tiqmòng washàì nø gvray shvring. Akvt nø svra Gegori í dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtøt tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tā lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà taq nø dvpvt tvrà taq màbóng we ang rvtø̀ rì wa we kàgo tòng taqkèní dvtøt tvle we shv̀ngkà svng tā lúnshìlv́m í longe. Mònggv̀n vsvng rì nvng ang dvjà rì dvhø̀ taq bóng we ang rvtø̀ rì vl we íe. American President Obama nø lvpat 55 nøng taq bv̀nlì døngjá kèní narshì vdùe. Donald Trump nø lvpat 70 nøng taq we President bv̀nlì já svng vtoshì lún vdùe. Bangkok nø Singapore móng mvdv̀m tø̀ dv̀m lvwv̄n we íe. Inìgø Bangkok ò tiqni rvtø̀ nvng Singapore móng ò tiqni wa we rvtø̀ yv̀nglòng nø mv̀ng nø tiqdvchá ni íe. Vsvng tiqmaq nø lvpat 22 nøng rvtø̀ rì taq móng høq gøp lú nò we inìgø vdèò lvpat tvrà dvpvt bv̀nlì shvla lúnlv́m dvpvt nø 5 nøng mvdv̀m tø̀ cashì vdu we vsvng rì gø wedøni v̄le. Vsvng rì tiqmaq taq í rà nìnø lvpat 25 nøng taq CEO bv̀nlì zìdvng rì vtoshì lú nòe. Iwe lvpat 50 nøng mvril taq lvpat shìvm we gø v̄le. Tiqmaq í rà nìnø lvpat 50 nøng mvril taq wa CEO bv̀nlì vgo zìdvng rì vtoshì lú nò nø lvpat 90 rvzé høqshaq lvpat gǿng we gø vl we íe. Jø̀ngjǿng taq mònggv̀n vsvng rì dvhø̀ angmaqò lvpat tvrà rì taq bóng we ang rvtø̀ rì kèní bv̀nlì wam vdu we gø íe. Vdè tiq gǿ taq shìwvt vkǿn we rvtø̀ gá tiq gǿò dvpvt nø mòngzø̀l we rvtø̀ rì vtoshì lún we rvtø̀ rì í long we í nø kadø gø vsvng tiqdá nvng dø shvbóngshìlv́m màvl long. Nøngmaq shvnvng gùrgùrrì svng yà ngì dvgvp vsvng rì tiqmaq nø vdè mvdv̀m vzv̀ng kaq tuqvm we í nø vsvng tiqmaq í rà nìnø vdèò mèpvng lap taq ngv́mshì we vsvng rì gø lvvl ni wa nø nøt mvcø̀m vne kèní yv́ng lúnshì we íe. Wedø màbóng we ang dvjà rì dvhø̀ vsvng rì nø vdè dèò lvpat tvrà mvdv̀mø dvløt boy tiq lòng ku dvzaq dvkv́ngshì nø lvpat tvrà dvpvt tvrà tiq tvrà tongshì we vsvng rì wa ni íe. Wedvjà rì gǿ nvng tiq gǿò lvpat tvrà rì nø kadø gø vbóng we mø̀í vdèò nøt mvcø̀n vdè rì taq vdè nø vsvng rì dvhø̀ taq vzv̀ng lap kaq èvl we ínìgø mèpvng lap taq èvl we ínìgø kadø gø nøt dvcv́mshìlv́m vl we mvtaq tiqdá vsvng rì kaq gø mvnúr nøt rì bùmlv́m tvrà rì gv́lshìlv́m vl. Vsvng tiq gǿò lvpat nø kayv́ng kèní pv́ngshì nø kayv́ng svng tuqvm we mvsháshì angmaq nø angmaq ang dvjà rì màbóng we rvtø̀ rì taqkèní bv̀nlì wam we íe. Vdè gø vdè tø̀ taq bv̀nlì wàá mì we wa íe. Mvdø̀ng vchak we nø vdèò cìdvng kèní vdè bv̀nlì svng wá dvzaqshìlv́m vchak we gø íe. Ang rvtø̀ tuq ra we kvt pvt mvnggá wa we shvrà svng tuq lúnlv́m wa í longe. Wervtnø lvpat tvrà taq nøt byobyocè gv́lshìlv́m nvng pv̀n yv̀ng lvpat bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m vchak we íe. Vdè tiq gǿ wa we nø vzv̀ng lap svng wa v̀llv́m mø̀í wedøni mèpvng lap svng wa v́l vdu we gø mø̀í lòng tiqshvrà tiqzì dang taq wa rip nø narshì we mvwashìlv́m wa vchak we íe wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yayv́ng na ròe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Lv̀ngdø̀m taq mvkón zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̀nnøng. Shvngbe svng oqà. Mòdv́n svng.